เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของเราชาวพุทธทั้งหลาย เหนือสิ่งอื่นใดที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึกยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ดังนั้นเราท่านทั้งหลาย พึงถึงพร้อมด้วย กายวาจาใจอันบริสุทธิ์ ร่วมกันกล่าวคำนอบน้อมสรรเสริญ คุณพระรัตนตรัย ด้วยการสวดมนต์ทำวัตรเช้า โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. Svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu, amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ, majjhekalyāṇaṃ, pariyosānakalyāṇaṃ, saccattaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahma brahmacariyaṃ pavasesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhistutiṃ karoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhistutiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ. ที่พึ่งอื่นของเราไม่มี Buddho me saraṇaṃ varaṃ. พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของเรา Etena saccavajjena. ด้วยการกล่าวคำสัตย์อันนี้ Sotthi no hotu sabbadā. ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่พวกเราทั้งหลายทุกเมื่อเทอญ Natthi me saraṇaṃ aññaṃ. ที่พึ่งอื่นของเราไม่มี Dhammo me saraṇaṃ varaṃ. พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของเรา Etena saccavajjena. ด้วยการกล่าวคำสัตย์อันนี้ Sotthi no hotu sabbadā. ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่พวกเราทั้งหลาย ทุกเมื่อเทอญ Natthi saraṇaṃ aññaṃ. ที่พึ่งอื่นของเราไม่มี Saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. พระสังฆเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของเรา Etena saccavajjena. ด้วยการกล่าวคำสัตย์อันนี้ Sotthi no hotu sabbadā. ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่พวกเราทั้งหลายทุกเมื่อเทอญ Sādhu, sādhu, sādhu. ข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาและอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คน เคยร่วมในงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้รับกุศลผลนี้เถิด Ukāsa vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā kāyasā manasā manasā ceva vandāmi te tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane sabbe sabbadā. Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. สาธุ สาธุ ในนามของอุบาสกอุบาสิกาแก้ว ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขความเจริญต่อไป ต่อไปนะจ๊ะ สาธุ Sesaṃ maṅgalaṃ yācāma. Sesaṃ maṅgalaṃ yācāma. Sesaṃ maṅgalaṃ yācāma. ข้าพเจ้าทั้งหลาย เป็นการทำวัตรเช้านะคะ ของอุบาสกอุบาสิกาแก้วนะคะ ในนามของตัวแทนก็สาธุอนุโมทนาด้วยนะคะ สาธุ